đây lại Ê này ông cứ quên gái na này chơi kêu chơi này nhiều lệ cái đi kalam gena hello bello montake ikore khayal rakhe kinu ami ek to kore toke chai Hết đi chú gỗ say xin thật anh khổ Mauji bundi baidi lo nang delai na nei data biao jerai ba bikun jerai ba lagayagi apa kong menambrung agai nang sen medemprum apa kong menambrung agai nang sen medemprum apa kong menambrung agai nang sen medemprum Yun Mùi la la Ish Hơ Nó không đứng nó mà đừng lên Chẳng khá đứng nó mà gồm Lag पैसा खामावनो बहाय Ish Day बिथाङा मोसानो नागिरदों आरोना नोंथांमोना नायलांबाय थाबानो जाबाय आराम खावदिखाब्रा खावदिखा थै बिदिबा सिखाव थांमा थांसि नुयो आरो निजरा खाया यु maibra gede-gede lah bawa bunga harum lagi harum ada mbak bang lau siapa dulu mana bumtya koro bila bosman jam bakalan channel Mandang mana Milai belayu. Ini kan makanya iseng sanung usaha. Nah, nunggu ser halam sini deh sanung usaha. Dah mana belum mana deh hannya. Mau? Dia apa? Dah belasi halum bay. Irat gorom arna bina tuya nih. Kamani mau urutnya bagus kaman sih. Muni nama jangan lah harus tangan nih. Kurang. Is made bisa gue sanung karena isun terding. Lasilai bawa, maya gong ni leng lapu bawa ni, kana aku cikin bukan aja kadang bini kayaknya bitanga koro aku dincia kerana lasna ni, silanang kayaknya koro. Itu dia istimewa lasi. Nih, hinjau ladang hinjau ni, dari hafine bandeng dah. Sekelapar, kau ya tu gam kayak yang serba posai ba, karena ini gustung bagunan lah kada. Ombrai nih, kerjapan lagi dengar na, nih biar ani mana nohal nohal, jangan ada umum jebel ini. Sengrapar, karena pun ini geser rumah seru bungan lah kada, komen koi balik bagan kampung. Aw, sawa.
नोंलाय हिनजाव ना मा सो होनलायलायनो बेलथाय दे Manbainw Mama Dhaniska Mama tut ucan deh Manbainw deh ucan deh ucan deh Mama deh थाबाय दे उच्चान दे दे होनलाय दे दे होनद' होनद' हामफाया दायो नै माबा जावगासिनो आरो माइ जावदों माइ बैसागोआव फिथा जायो बेखौ फिथा माने माइब्रा बैसागुआव फिथा जायो नामा फिथा जाया बेखौ माबासो जायो लारु फिथाबो होनो सोरबा लारुखौनो सिथावबो होनो मागोआवसो जायो दा फिथा लारु बैसागोआवबो जायो मागोआवबो जायो दाउआबो जागासिनो नै फिथा दे लारु जानांगौ आहा माबार जाव माइ जावनो रोङि माइरं जावनो रोङि माइरं सालिनो रोङि माइ सालिनो रोङि हिनजावखौ मोननांगौ दे मोनबाथ' मोजांसो दाबो मोनगोनथ' आङो साबासो मोनबावगोनसो होगाबो दाउखौबो भिडिअ लायनि बिराद दायब्रा इयो हामफाया माने खामानि मावबा भिडिअ लायनि बिराद दाय आरोना मावथि होननानै देखायथारनांसिगौ आरो गावखौ खाजाव गैया बाजाव गैया माखौबा ओरैनोसो मावफ्लाथारदों मोस्लायनोसै ओइ नोंनो लाजिनो नोंखौ नै नोङो Mama. Oh, uन्दुबायसो माथो इलाय. Ani. Gulanya uन्दुबाय. Ani. Ish. मावजि बुन्दि बायदिल' नों देलायनानै दाथा बिहावजो रायबा बिखुनजो रायबा गैया गैयै आफाखं मोनामब्रुं आगै नोंनि सेन मोदोमफ्रुम आफाखं मोनामब्रुं आगै नोंनि सेन मोदोमफ्रुम आफाखं मोनामब्रुं आगै नोंनि सेन गावनावनो सबाय बिमा दंखायो सबाय बिमा लायलायबावो खावलायावनो सबाय बिमा गोजा नायलाय सबाय बिमा लायलायबावो
माला गानलाय देलाय माला गानलाय फिसाजोआबो नै मानबायथारसिगोन